Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben saçlarıma dip boya yaptım. Dondurucuya daha önceden koymuş olduğum doğal saç boyamla yaptım ve şöyle bir sizlerle de hem sonucu paylaşayım hem sohbet edeyim istedim. Saçlarımı da biliyorsunuz kesmiştim. Oldukça kısaldılar ama çok hızlı uzuyorlar. Şöyle saçlarımı her ışıkta size göstermeye çalışıyorum. Gerçekten dip boya yaptıktan sonra böyle diplerle uçlar arasında çok güzel ve çok dengeli bir renk var. Şöyle diplerini de göstermeye çalışıyorum. Maalesef saç videolarımı çektirecek kimse bulamıyorum. Kendim çekiyorum ama siz de biliyorsunuz ki her seferinde, her boyamada yeni videolar paylaşıyorum. Yani yeni çekimler oluyor. Saçlarımda çok hoş bir kahverengi tonu elde ettim ama her ışıkta farklı duruyor. Daha önce sizinle videosunu paylaştığım dip boyası nasıl hazırlanır videomdaki gibi hazırlayıp dondurucuya koymuş olduğum hazır dip boyaları var. Şöyle 2 bardak benim saçlarıma yeterli oluyor. Dondurucudan çıkardım. Oda ısısına gelinceye kadar çözdürdüm. Şöyle iyice karıştırıp saçlarıma uygulayacağım bunu. Saçlarıma şu şekilde uyguluyorum. Önce saçlarımı bir kez şampuan yaparak yıkıyorum. Daha sonra suyunu alıyorum havluyla ve saçımı kurutmuyorum. Islak saçıma dipten 5-6 santim olacak kadar sürüyorum. Kalanını da saçımın geri kalan kısmına sürüyorum. Sonra üzerine bir poşet geçiriyorum. Tabii eldiven kullanıyorum yoksa ellerimizi boyar. Temiz poşet geçirip üzerine bir tülbent ya da bir şapka takıyorum. Başımızın sıcak olması hem boyanın saç tellerine iyi girmesi için hem de başımızın üşümemesi için gerekli. Daha sonra saçımda bu boyayı 5 saat tuttum. Çivit otu var bunun içinde biliyorsunuz. O yüzden 5 saat tuttum. Sonra ılık su ile güzelce yıkadım. Ve şöyle hemen sizlerle de sonucunu paylaşmak istedim. Her ışıkta gerçekten çok güzel duruyor. İç mekanda, güneşte, dışarıda. Saçlarımı da görüyorsunuz ışıl ışıl. Bu aralar saçıma, yüzüme badem sütü maskesi yapıyorum ve saçımın da yüzümün de nem dengesini korumuş oluyorum. Aynı zamanda badem sütünü haftada 2-3 defa da 1 su bardağı kadar içiyorum. Saç ve cilt için doğal maskeler yapmak çok önemli. Nem dengesini korumak gerekir. Şöyle bakın uçtan dibe kadar gayet güzel eşit bir renk tonu var. Bunu da dip boyası nasıl sürülür, saça kına nasıl sürülür videolarımdaki gibi sürerek bu dengeyi sağlayabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Doğal saç boyama saç dökülmesini hızlıca durdurur. Dökülen saçların yerine yeni saçlar çıkarır. Zamanla saç beyazlamasını azaltır ve geciktirir. Sadece bu saç beyazlamasını azaltma ve geciktirme olayı biraz zaman alır. Benim görüyorsunuz saçlarımda beyaz saç oldukça az ve saçlarımda kendi saçım ya da beyaz saç çıkmadan önce dip boyası yapıyorum. Eğer uzun süre boyama yapmazsanız saçınız, kendi saçınız ya da beyaz saçlarınız gelirse onları kapatmak çok zor olur. O zaman diplerde turunculuk olur. Diplerle uçlar arasında renk farkı olur. Şöyle bir arabayla giderken de tam güneş vardı. Arabanın içinde şöyle saçımı güneşe tutarak da şöyle videolarını çekeyim istedim. Bakın güneş tam üzerindeyken de gerçekten çok hoş bir kahverengi tonu var. Çivit otu, kahve, tarçın, karanfil gibi malzemeler var bu doğal saç boyamın içinde. Bunun tarifi var. Dip boyası nasıl hazırlanır videomdaki hazırlamış olduğum boyaları kullanıyorum. Dondurucuda boyam olduğu zaman çok seviniyorum. İnanın o kadar pratik oluyor ki dondurucuda boya varsa ve ben de çok yoğun olduğum için hemen dondurucudan çıkarıp çözdürüp saçıma uyguluyorum. Doğal saç boyasını dondurucuya koyarak işi çok pratik bir hale getiriyorum. Doğal saç boyasını bir kez yapıp da mükemmel sonuç beklemeyin. Videodaki gibi renk olmaz. Çünkü ben 7 yıl olmuş biliyorsunuz doğal saç boyasına başlayalı. Başladığımda biraz beyazlarım vardı.
Ama zamanla beyazlarım gerçekten oldukça azaldı. Yakın çevremde zaten doğal saç boyası yapan ve saçlarında beyazları azalan, saçları gürleşen çok sayıda insan var. Bazen onlarla da video yapıp sizinle paylaşıyorum. Akşam evin içinde ışığın tam altında böyle gözüküyor saçlarım. Işıl ışıl ve çok hoş bir kahve tonu. Güneşte, gün ışığında gündüz evin içinde de şöyle bir çekelim dedik. Saçlarımı yıkadım ve sadece kurutup geldim hemen. Bakın dalgası da çok güzel. Bu haliyle bile çok güzel. Şu anda saçım kendi doğal dalgası, kendi doğal duruşu. Hafif bir dalgalı saçım var. Şöyle görüyorsunuz, güneş ışığı da üzerine doğru geliyor ve dipten uca hem eşit bir renk tonu hem de çok güzel bir renk. Doğal saç boyama sabır istiyor, emek istiyor. Öyle bir kez yapıp da saç beyazlarından kurtulmak mümkün değil. Bu zamanla olacak bir şey. Beyaz saç çoksa ilk boyamalarda saç rengi turuncu, kırmızı olabilir. O yüzden sık sık tam boya ya da dip boya yaparak rengi eşitlemek gerekiyor. Şöyle saçlarımın içini de açarak size göstermeye çalışıyorum. Kırmızı kıyafetle de böyle görünüyor. Her kıyafetle farklı görünür doğal saç boyama. Tam böyle güneş üzerinde kırmızı da giymişim. Hafif kızıl ışıltılar var şu anda görüyorsunuz. Çünkü kırmızı renk doğadaki ana renklerden bir tanesidir. Gökkuşağına baktığımızda ilk kırmızı renk gözümüze çarpar. Gökkuşağı en sevdiğim doğal olaylardan bir tanesidir. Bazı tariflerimde kına kullanıyorum. Bazı tariflerimde kınasız yapıyorum. Çünkü saç değişikliği çok sever ve sadece kına ile saç boyayarak sık sık boyama yapamayız. Kına saçı kurutur. O yüzden ben kınanın içerisine bitkisel karışımlar, kabuk suları koyuyorum. Kullanmış olduğum malzemelerde vitamin ve mineral dengesini ayarlıyorum. Saçıma nem vermesine önem veriyorum. Çünkü saçların kurumaması gerekiyor. Saç tellerinin dipten uca sağlıklı görünmesi için bu gerekli. Saç kuruduğu zaman saç tellerinin dolaşımı bozulur ve köklerden uçlara kadar vitamin, mineral, besin maddeleri düzgün taşınamaz. O yüzden saçımızın kurumaması gerekiyor. Saçımız kuruduğu zaman hem sağlıklı beslenme ile içten destek hem de doğru maskelerle, doğru bakımlarla ona nem desteği sağlamak gerekir. Kimyasallarla aşırı yıpranmış saçları toparlamak için en az 8 ay, 1 yıl gibi bir süreye ihtiyaç var. O yüzden de ben sürekli sabır, sabır, sabır diyorum. Benimle birlikte doğal saç boyama yapan tüm değerli takipçilerimi yorumlara bekliyorum. Işıl ışıl ipek gibi saçlarınız olsun. Yüreğinize sağlık, mutluluk, huzur, evinize bolluk ve bereket dolsun.